Үүт чөллөрүүн, сөҥ сөлөгөй, уйгу быйаҥ. Улуу Туймаада дьоллоох туонатыгар, Үс Хатыҥ ытык сиригэр быйыл биллэр биричиинэннэн иккис төгүлүн куйаар ситимин нөҥүө тэриллэр ытык ыһыахпыт тэрээһиннэрин сэҥээрэн-сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Урааҥхай саха дэлэҕэ да инньэ диэн ааттаабатаҕа. Ынах сылгы төрүүр-ууһуур, хордоҕойдорго кырдалларга бастаан быкпыт күөх от үүт киирэр, үрүҥ илгэ үксүүр, уйгу-быйаҥ дэлэйэр үтүөкэн кэмнэр. Саха дьоно бу саргылаах кэмҥэ оонньоон-көрүлээн, ыллаан-туойан, хардарыта ыҥырса-ыҥырса ыалдьыттаһан, сулумах быһый сырсан, даадар тустуук тустан, кэй чуор ырыаһыт ыллаан, дорҕоон дьаҥсал олоҥхоһут олоҥхолоон, кэкэ чураан үҥкүүһүт үҥкүүлээн, оонньоон-көрүлээн таҕылы тарҕатар этэ. Эр киһи иэнин хаана ирэр, дьахтар киһи самыытын хаана сайар кэмэ диэн буоллаҕа эбээт. Күөх тунах Улуу тунах ыйа. Ыһыах ыһарытык түһүлгэбит томтойор туонатыгар дьөгдьөйөр саалыгар мустан олоробут. Бүгүн биһиги Улуу Туймаада ыһыаҕын бу сүүрбэттэн тахха сыл устата үүннээн-тэһииннээн түсчүттэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук мин аттыбар Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ Окуноя Хименевич Федоров баар. Итиэннэ Арчы дьиэтин дириэктэрэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Лариса Константиновна Андреева. Итиэннэ Кыталык Баһылай норуокка биллэринэн Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия дууһата анал аат хаһаайына Баһылай Павлович Винокуров, итиэннэ Сардана Алексеевна Катакова, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна. Бу онтон элбэхтэн аҕыйахтара диэххэ, дьиҥэр ыһыаҕа сүрдээх элбэх улахан Хамаанда түстүүр, тэрийэр, ол гынан баран хаамай сүрүн суолтатыттан биллэн турар дьон-норуот алгыска тиксэ кэлэр. Онон дьэ бу этэргэ диэри сүүрбэттэ тахса сыл устата хайдах тэриллэн, оннун-туойун булан, билигин даҕаны үлэ-хамнас ол өттүгэр үөрэтии, чинчийии уонна сайыннарыы өттүгэр бара турар буоллаа дии. Тохнайымын бастаан хаалыырга биллэн турар араас утарсыылар даҕаны диэххэ, дьон-сэргэ өйдөөбөт түгэннэрэ диэххэ, онон эһиги бу сыралаах үлэҕит түмүгэ буоллаҕа дии, бүгүн биһиги бу Улуу Туймаада хочотугар мустан олорорбут. Оннук, тоҕо диэтэххэ, 1998 сыллаахха Илем Филиппович Михалчук куорат мээринэн талыллан, бу сахаларга ыһыах ыһабыт, онон дьэ миэстэтэ булун диэн Вильям Федоровичка сорудахтаабыта. Онон дьэ бу үс хатыҥы Вильям Федорович уруккуттан саныыр этэ, ону баран Надежда Семеновна Толбонова уонна Антонида Николаевна Антонина Николаевна Кэрээкина буоламмыт бу сиргэ кэлэммит көрөн, алҕаан, дьэ бу манна үчүгэй иһит баар эбит, Эллэй Боотур манна ыһыах ыспыт сирэ, онон дьэ бу сиргэ ыһыаҕы тэрийэххин диэн этии киллэрбиппит. Онно буоллаҕына дьоннор то үксүлэрэ кырдьаҕас дьоннор утарсаллар этэ. Ырааҕа бэрт диэн уонна бу туох дьон-сэргэ ким да барыа оҕо диэн. Онтон дьэ бу кэнники көрбүппүт тоҕо дьон-сэргэ диэн сүрдээҕин кэлэр аан дойду дьоно үксүлэрэ кэлэн дөссө көрөн бараллар. Онон дьэ бу сүрдээх сири булбуппут диэн бу туохтаабыппыт, үөрбүппүт, көппүппүт. Бастакы тутуулар диэн аан бастаан күнү көссүүнү оҥорбуппут. Ол күнү көссүүнү оҥорорбутугар отон туохпут сирбит, уоппут иччитэ, дойдубут иччилэрэ хайта эрэ соһуйбуттар быһыылаата, былыт бөҕө тахсан, ардах бөҕө түһэн, бастакы күммүт тахсыбакка былыт быыһынан кэнники тыкпыта. Онтон дьэ дьон-сэргэ сөбүлээбитэ, тоҕо диэтэххэ, били быыллаах куоракка сылдьан тыыннара-быардара хаалтарбыт дьон тыаҕа тахсаннар бу алаас сиргэ кырдаллары көрөннөр сибэкки үүммүтүн, оһуор хайтар оһуор бичик бөҕө тахсыбытын көрөн дьэ үрдээн үөрэн манна бырааһынньык ото кинилэр наа бырааһынньык диэн өрөйдө. Дьиҥинэн буоллаҕына бырааһынньык буолбакка биһиги алгыска тиксиэхтээх этибит. Онно алгыспыт отон улаханнык бастакы кэмнэргэ наһаа күүскэ буолбакка сыыйа киирэн испиппит. Ол иһин алгыс тыына кэнники кэмнэргэ ситимэ чугаһаан, өссө чугаһыаҕа. Уонна чугаһыырыгар да баҕарабыт. Онон оҕолор, ыччаттар билигин этэҥҥэ буоллахтарына, күн көсүүтүгэр улахан үксэ ыччат сылдьар. Тоҕо диэтэххэ, бэйэлэрин инники өттүлэригэр тугу уйгуну-быйаҥы, дьолу-соргуну, үчүгэй олоҕу баҕарар буоланна харахтарын быһа симэн баран илиилэрин маннык, сороҕор маннык, дьиҥинэн маннык тутуллуохтаах. Тутан бараннар көрдөһө туралларыттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Хахайдонноргор тиэрдэһэйдэр, үҥэр, сүктэр, ытык дьоннорбут, сир түннүктэрэ кырдьаҕастар, сайаҕас санаалаах хотун илиилэрэ, үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Онон чэ бу бу ыарыы куһаҕан ыарыы дьалтырыйара буоллар, барар эрэ буоллар, эһиил оттон саамай автономия 200 сылыгар олох Куораппыт юбилейа. Куораппыт юбилейа иҥнэ дьэ онон дьэ үчүгэй бырааһынньык это бырааһынньык этэ. Алгыс тахсыан наада уонна дьон-сэргэ кэлэн ыһыахтыан наада билигин хайыт да кыахпыт суох барыта. Оттон бу иккис сылын маннык олорор буоллахпыт. Иккис Онон дьэ дьон норуотуттан эмиэ араас санаалаах тугу барытын умнан туран аахсыбакка ыһыахтыаххайыҥ диэн этиилэр эмиэ элбэхтик киирэллэр. Ити оттон биллэн турар эһиги тэрийээччилэр үлэҕит түмүгэ дии саныыбын. Онон Лариса Константиновна бу түһүлгэни төттөрү-таары этэргэ диэри устатын туоратын барытын билбит киһи олордоҕуҥ дии. Оннук. Оттон уонна бу Чуйбаатар Афанасий Семенович ити кэпсээтэ дии. Дьиҥинэн бу сири бастаан били көрдүүллэригэр суорун ымаллаан эмиэ баар этэ дии. Оны ити птицефабрика диэки баран көрдөөһөн иин буолбут. Аны Вильям Федорович бу маны бэйэтэ Чуйбаатык ыйан биэрэн тулут да бүтүннүү уу этэ били айылҕа тахсар айылҕа аар айылҕа храмнаах дьоннорго итэҕэллээх дьоннорго биһиэхэ барытыгар наһаа бассар тоҕо уу диэн уулаах эргэ уулаах аттытыгар оҥорор буоллахтар дьэ ыһыахтар онно барыта эппиэттиир ол иһин була бу иһири наһаа үчүгэйдик булан дьэ хаҕалаабыппытыгар бастаан да чахчы били кыттар игин дьонноро үчүгэйдик ипподромта кэлбит дьон быһыытынан үчүгэйдик элбэх киһи кыттыбатах буоллаа дии холобура ити билигин турар алтан сэргэ диэки диэки хаҕаламмыта бастакы туохтарбыт тоҕуһунаҕыс сыллаахха Аан бастакы ыһыахпыт түһүлгэтэ бу манна буолбута. Инньэ гынан кэлин сайдан иһэммит бу манна Ытык Сэргэ турууһу диэн холобура Алтан Сэргэни анараа Аар баҕа кытта тэҥнээн уонна ол тугу 99 сэргэ дьон киириитин туоҕа сиэл намылхай аартык оҥороммут бу манан үс муннуктаах туох сиэл намылхай аартык оҥоһуллан саамай киин бу туохпут бу Алтан Сэргэ буолта. Бу Алтан Сэргэ кини күүһэ-уоҕа, холобура күн тахсыытыгар били дьон күүс-уох ылаллар, нууччалыы эттэххэ энергия ылаллар. Инньэ гынан өй-санаа, дьон түмсүүтэ, киһи кутун бөҕөргөтүүтэ бу сэргэттэн саҕаламмыта. Инньэ гынан кэлин өттүгэр дьон бу туохпутун күнү көрсөр сирбитин арыый иһирдьэ киллэрбиппит. Ол киллэрэн бу тоҕус ампаарга толору тоҕус ампаар тухары аньыылар түһэр ампаар туохтара тыыннара түһэр сирдэрэ инньэ гынан бу тоҕус ампаарга ампаар тула дьон бөҕө мустубута. Кэлин урук уонча тыһыынча киһи кэлэр буоллаҕына кэлин 15 сүүрбэччэ тыһыынча киһи бу аҥардас күн көсүүтүн кэлэн түүн көрөр буолтара. Инньэ гынан дьон өйө-санаата арый аралдьыйан сиэргэ-туомҥа кыттар дьылҕаламмыттара уонна итэҕэллэригэр саха итэҕэлин сүрүн тыыныгар киирдилэр дуу дии санаан биһи бу ыһыахпыт саамай сүрүн киинэ бу Алтан Сэргэ буолар. Бу Алтан Сэргэттэн алгыс тыына тиийэн үөһээ үрдүк айыылары кытта ситимнээн, сибээстээн биэрэр. Онно бу үс, үс улахан эркээни Эҥсиэли Туймаада хочотун көрдөрөр көстүү буолбут. Онно аҕыйах киһилээх буолар буоллаҕа. Били бастакы буолан. Уонна кыттааччыны даҕаны аҕыйах ырааҕырҕатын оччо кэлбэтэхтэрэ гынан баран, кэлбит дьоннор бу үчүгэй киэргэнэн турар хонуулардаах, наһаа үчүгэй хатыҥнардаах, үчүгэй сиргэ кэлбиппитин иһин бир сөбүлээннэр кэнники кэмнэргэ күһүстэн тахха тыһыынча киһи кэлэн кыттар буолла. Ону ыалдьыттар да кэлэллэр. Уоннаттан хас биирдии саха киһитэ киэн тутта дьонун аҕалар. Дьоннор бары сахалыы таҥнан, киэргэнэн, симэнэн, бу иһит-хомуос, таҥас-сап барыта дьэ саха киһитин санаатын сайгыччы үчүгэйдик үөрэ-кэтэ кэлэн саймаархайдык көрсөн бу сайыны уруйдаан-айхаллаан кэлэр сылбытын алҕаан көрсөр үтүө үгэспит буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу билигин кэнники сылларга ити холобура хаамай элбэх манна күннээн турбут кэмигэр 5 тыһыынча киһи аҥардас бу арыллыытыгар кыттар, алгыска кыттыһан диэн. Холобура бу манна Дээх элбэх коллективтар улуустартан бары дьэ көһөн кэлэннэр, манна үөрэ-көтө кэлэннэр кытталлар. Аны туран бу тэрээһин бу аҥардас арыллыытын эрэ, алгыһын эрэ барытын норуокка тириэрдиэххэ диэтэххэ элбэх ол алта уонтан таха киһи үлэлиир аҥардас бу үлэтигэр. Били режиссердартан саҕалаан, үҥкүүнү туруорааччылартан, музыка таҥааччылартан бу дьоннору кэлбит дьоннору тыһыынчаннан киһини аһатар-сиэтэр туспа эмиэ группа аһатар-сиэтэр хайаан даҕаны Суолу-ииһи дьаһайар. Суолу-ииһи дьаһайар. Уонна ыһыахха кэлбит киһи, ыһыаҕы тэрийэ сылдьар киһи олох аччыктыы уһуохтаах. Тот буолуохтаах. Тот буолуохтаах. Уйгуну, быйаҥы тардар, үчүгэй улахан алгыстары оҥорор киһи, онно кыттыһар киһи тот сылдьыахтаах. Былыр-былыргыттан иитэ баар. Ыһыахха кэлбит киһи бары тот аһыахтаах. Ол иһин ону тэрийэр киһи, ону сүүрэр-көтөр, алгыһар олорсор дьоннор бу массовкалар бары аһыахтаахтар. Ону тэрийэр киһи олох наһаа элбэх киһини аһаталлар. Бу холобура биир отчуокка улаана уонтан таха тыһыынча киһини аһаппыт группалаахпыт биһиги холобура итинник эбиллэ турар буоллаҕа аны транспорын холобура 11 сыллаахха бастакы били хомус рекорда буоларыгар манна эмиэ били иккистээн эмиэ чиҥэтэр диэбит курдук Туймаада ыһыаҕар эмиэ толоруллуохтаах этэ ол онно холобура ити транспортнай группаҕа олох 25 автобуһунан кэлбиттэрэ тоох да хара долгун курдук үс аҥар тыһыынча киһи кэлэн манна кыттыбыта Олох иһэллэрин көрөн баран, просто бу тыыннаах хамсыыр долгун курдук киирэн кэлэннэр, наһаа баҕалаахтар этэ олох кыттарга уонна бу саха сирин, саха норуотун били культуратын биир эмиэ кэрэ көстүүтүн көрдөрөөрү дьоннор наһаа олох улуустартан оҥосто-оҥосто кэлбиттэрэ. Ити курдук бу Туймаада ыһыаҕар түөрт улахан рекорд буоллаҕа дии. Бу улахан рекордга дьоннор норуот наһаа сомоҕолоһор күүстээх, биһиги сахабыт норуота күүстээх, оттон бу үлүгэрдээх тыйыс айылҕалаах дойдуга күүстээх санаалаах дьон олорор буоллахтара дии. Инньэ гынан Бу түөрт рекорду олохтооһуҥҥа саха норуота дьэ бэйэтин олох үчүгэйдик көрдөрбүтэ. Сахалыы таҥаһыгар, оһуохайыгар, кымыс иһиитигэр бары чороонноох кэлэн бары биир киһи курдук бу хомуска. Онон ити барытын аахтахха дьиҥинэн наһаа элбэх киһи кыттар. Самый большой осокой в мире установлен! Аны хас биирдии киһи кэлэн кыттыгастаах буолуохтаах. Дии холобура эн чорооҥун илдьэ кэлэҥҥин алгыска кыттыһаҥын, алгыс тылын истэҥин. Аныгы киһиэхэ алгыс тыла ыарахан истэригэр. Урукку ыһыахтарга холобура балтараа чааһы быһа биир киһи алгыыр. Ону истэн олорор ботогүрүччү төбүрүөннээн бараннар аҕыйах киһилээх. Куорат условиятыгар оннугу тэрийэр наһаа сүрдээх ыарахан. Ол иһин билигин холобура критикэлииллэр дии. Наһаа шоунан дьарыктанаҕыт Туймаада ыһыаҕа, ыһыаҕа барта шоу диэн тылы элбэхтик истэбин мин. Ол гынан баран аныгы киһи өйүгэр түһэр гына оҥорор буоллаххына, ол шоуттан син биир тугун эрэ элеменнэрин син биир ылаҕын. Онно хаамыы улахан ситиһиибит диэн биһиэхэ ити алгыстарга олорсон киирэр арыалдьыт оҕолор бааллар дии. Дьэ бу хамсаныыларын наһаа үчүгэйдик толкуйдаан биһи талааннаах хореографпыт Станислав Филиппович Катаков, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Сардана Алексеевнаттан билигин Билигин онтукайбыт олох канон буолла. Станислав Филиппович саҕалааһыннарын салгыы сылдьар буоллаҕын дии. Кырдьык, бүгүн кинини ахтан ааһар тоҕоостоох Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Станислав Катаков үгүс сылларга туруоран, иилээн-саҕалаан элбэх киһини түмэн, оҕону, ыччаты, үҥкүү, үҥкүү коллективтарын барытын түмпүт буолла дии. Онон дьэ Сардана Алексеевна билигин ити хамсаныылары салҕаан этэргэ диэри билигин ханнык айыыга үгүрүү буола турарый, онон хөп түбэһиннэрин барытын бэрийэ сылдьар буоллаан дии. Бу Станислав Филиппович биһиги тапталлаах аҕабыт, кэргэммит ыһыаҕын наһаа сөбүлүүр этэ. Олох биһиги бу кулун тутартан кулун тутар кулун тутартан биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ыһыах тыына кэлэр этэ. Дьэ аҕабыт мунньахха сылдьар, биһиги дьэ биһиэхэ кэлэн кэпсиир, дьэ быйылгы ыһыах маннык буолуо, маннык буолуо, бу бу коллективы кытыннарыахха наада, маны гыныахха наада диэн чэ онон олоробут. Наһаа сөбүлүү сөбүлүүр этэ ыһыаҕы. Уопсайынан кини буолла хайдах диэххэ сөбүй? Ылан көрдөххө, ансаамбылын кытта Сандал тыа хаһаайыстыбатын академиятын ансаамбылын кытта кини ыһыах үһүс сылыгар кэлэн кыттыбыта. Олох туох баар улахан тэрээһиннэригэр хаҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри оҕолорун кытта үөрэнээччилэрин кытта сылдьар этэ манна. Онтон төрдүс сылыгар кинини главный хореографынан, главный балетмейстер ысыах ыҥырбыттара. Онно наһаа онно наһаа долгуйбута. Кыайыам дуу, кыайымыам дуу диэн билбэтим элбэх эбит диэбитэ. Киһи уопсайынан бу элбэҕи ааҕыахха наада, итэҕэлгэ сиэри-туому билиэххэ наада диэн. Ол онно олоҕуран дьэ кини үлэлээн киирэн барбыта. Хөп. Тыһыынчаннан киһини, балтараа тыһыынчаннан киһини манна бу хамсатан, хамсатан. Хөп, аны буола хамсатарга ынырык эппиэтинэстээх буолла дии. Микрофону ылан баран бу киһи барытын билиэхтээх. Бу туохха уруһуйун да ханан ыытарын, хайыырын түргэнник токкуйдуон быһаарыан наада дьонноругар. Сөп, бу тыһыынчаннан массовка киһи биир киһи тылын олох биир киһи курдук оҥороллор. Сөп, ыарахаттар элбэх этилэр. Сөп. Ону кини сааһылаан сааһылаан сыл, сылтан сыл аайы хамсаныылара бу сиэр-туом тупсан тупсан истэҕэ дии. Сөп. Холобура кини биһини элбэххэ үөрэппитэ даҕаны. Онтон 12 сылтан 12 сылтан арай туох диир арыалдьыттары арыалдьыт хамсаныытын айыыларга сүгүрүйүүнү оҥоруохха наада. Арыалдьыттар бу 12-13 саастаах ыраас оҕолор буолуохтаахтар диэн буолла. Толкуйдаан туран Афанасий Семенович билэриҥ буолуо дии хайдах толкуйдаан туруорбутун дии бу Афанасий Семеновичтин дабайыыны бу айыыларга кыһыны быһа хайаан үөрэтэр наһаа элбэҕи үөрэтэр этэ уонна үөрэтэр олох урукку били кырыллыбыт даже хаһыаттары аҕала-аҕала олох бардын били маннык түмэн түмэ аҕала-аҕала аахтарар миэхэ оннук наһаа олох чымпыгар ымпыгар чымпыгар тиийэ үөрэтэр этэ онон ити арыалдьыттар хамсаныыларыгар игин үрдээх улахан кини бэйэтин кылаатын киллэрэн билигин бу били үөһэ дабайан тахсыыга тоҕус халлааҥҥа тиийэ барыахтаах буоллаажы. Аны онтукайбытыгар ол оҕолор кытталларыгар была улахан конкурс бараллар ити оҕолор. Ытаабыт диэн онтон матан ытаабыт. Оттон онно били бара өттүнэн, иитии өттүнэн игин бу сиэргэ-туомҥа чугас оҕолору чугаһатыы буолар. Оннук чугаһатыы инньэ Этэргэ диэри нууччалыы хаҥарар оҕо киирбэт диэн курдук эмиэ баар буола сылдьыбыта быһалаах. Онно ол арыалдьыттарга арыалдьыттар наада диэбиттэрэр кини бастатан туран биһиги оскуолабытын Айыы кыһата оскуолатын дии бу сахалыы тыыннаах оҕолор диэн олох биһиэхэ сорудах сорудах биэрдэ. Биһи дьэ наһаа долгуйдубут, оҕолорбут кып-кыра курдуктар, дьэ үөрэтэн киирэн бардыбыт, оҕолорбут наһаа үчүгэйдик ылыннылар уонна наһаа маннык долгуйбуттара. Бу алгыс дьоҥҥо тиийэригэр эһиги алгысчыкка көмөлөһөөччү буолаҕыт. Эһиги хайдах туттаҕыт-хаптаҕыт оннук барыта буолар диэн. Сөп. Ол иһин буоллааны оҕолор мээнэ били үҥкүүлүү киирэбин диэн өйдөбүл буолбакка, мин алгыһы дьоҥҥо тиэрдээччи кынат көмөлөһөөччүбүн диэн оҕо эрэ буолбатах, онно төрөппүт эмиэ улахан суолталаах. Ол төрөппүттэр наһаа олох олох итиннэ бэйэлэрэ эмиэ ис сүрэхтэриттэн оҕолорун кытта тэҥҥэ олох киирэн бу бу эйгэҕэ киирсэннэр оҕолорун үөрэтэргэ эмиэ биһиэхэ олох улахан көмө буолбут. Алгычытын туон холобура суох дии. Алгычыны этэ турар үөһэ үрдүк айыыга тиийэн баран этэр. Мин бу аҕыс кыыс тоҕус уол уол аҕаллым. Уонна бу сэттэ кулунчугу баайдыбыт. Бу дьону аһатарбар, бу дьону улаатынарарбар, бу дьону иитэрбэр борто турутуу дойдуга уйгуну аҕал диир. Биһиги кыайан кинилэри аһатар кыахпыт суоҕунан эһиги көмөлөһөр кыахтааххыт. Эһиги айбыккыт, ону айбыт быһыытынан эһиги. толорун диэн. Чуосина онну көрдөһүү. Онно ол тирэх буолаллар. Көрдөстөҕүм буоллун. Уруй айхал! Уруй тускал! Баһылай Павлович дьэ оҕолору кытары үйэн-хаан тухары үлэлээн кэллээн да. Онон оттон Мэҥэ Хаҥалас этэргэ диэри Өлүөнэ эбэбит нөҥүө кытылыгар олоробут диэбэккэ эмиэ улахан тэрээһинин тэрийэн манна сүүһүнэн киһини аҕалаҥҥын кытыаран бу ыһыах диэн тугуй диэн эмиэ ыччат оҕо дьон билэригэр үлэлэһэ сылдьаҕын уонна иккис тугуҥ хайысхаҥ буоллаҕына эр дьон диэн ити хайысханы тутаҕын уонна Дыгын оонньуулара диэн дьэтэргэ диэри саха кутун туппут, дууһатын долгуппут күрэхтэһии оттон манна икки эрэ сыл буолбакка турар буоллаҕа дии. Этэргэ диэри дьон онно эрэ да кэлэр этэ. Ол тэрээһини эмиэ эн ити арыллыытын эмиэ эн туруоран үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Оттон ити этиллибитин курдук кытылыга суох, баһылай суох. Онон буоллаҕына ыһыах ыһыах хайдах бу Туймаада хочотугар тэриллиэҕиттэн ипподромтан саҕалаан кыталык постоянный кыттааччы буолла. Мин оҕолорум сүрдээх истигэннэр, бэрээдэктээхтэр, киһиргээн эппэппин. Ол иһин буоллаҕына бу культура управлениета сылын аайы кинилэри ыҥырар уонна өссө күлэн бу Лариса Константиновна Скорая помощь. Скорая помощь, кыталык МЧС, МЧС. Туох наада буолла да барытыгар кыталык кыттан көмөлөһөн иһэр. Оннотон кыталыктар элбэхтэрэ бэрт буолан 122 200-тэн тахха оҕону биирдэ баар гытарбыт. Ити ту этиллибитин курдук холобур бу Туймаада ыһыаҕа кырдьык бастаан наһаа ити маннык киэҥник далааһыннаахтык буолбут. Сылын аайы омук дьон интэриэһин тардан, сылын аайы сахалар интэриэстэрин тардан, дьон-сэргэ элбээн иһиитэ ити ити хаамай главнай көрдөбүлэ буоллаҕа дии. Ол иһин ити өссө кэҥиэҕэ, өссө интэриэс улахан үөскүөҕэ, ол иһин буоллаҕа шоу иҥин диэн ити барыта хаалыа. Иһин биир ол аҥардас канон тутуллуохтаах ол гынан баран билиҥҥи олох сиэригэр сиэригэр сөп түбэһиннэрэн эмиэ оҥоруу баар буолуохтаах. Былыргы да өттүгэр ити холобур алгысчыт иин киирэригэр иһин биир детализация диэни тутталлар эбит батта. Холобур олох былыргы өттүгэр. Олох былыргы өттүгэр хөп дьэ. Арыалдьыттара даҕаны, бэйэм кутуруксуттара иин. Убайым курдук саныыбын, олох табаарыһым Афанасий Семенович толкуйдарын барытын хайдах эрэ олоххо киллэрэн ити этэн аһарбыкка курдук оҕолор холобур тыын ылыылара эҥин диэн ити кини туох баар коллективтарга хаамай туруорар ирдэбилэ. Бу манна кэлбит оҕолор бу саха тыынын ылан ис дууһаларыттан бу дьоҥҥо эһэргэ тиийэр гына тириэрдиилэрэ диэн ол кини ирдэбилэ буолар. Онон мин оттон бэйэм ити Афанасий Семенович бу мантан Туймаада ыһыаҕыттан ылбыт уопуппун оттон бэйэм төрөөбүт Мэҥэ Хаҥалас улууспар уже бэйэм тэрийээччи, сүбэһит курдук эмиэ тириэрдэбин. Онон итинник холобур бу Туймаада ыһыаҕа киин курдук итинник тэнийэн Саха сирин үрдүнэн барытынан Били ыһыах диэн маннык буолуохтаах диэн холобур ылар түһүлгэ буолуохтаах буоллаҕа дии. Оннук. Дьон-сэргэ мустар, дьон-сэргэ туохтуур саамай күндү күнэ буолар. Ытык күн диэн буолар. Онон холобур кырдьык кэпсэтии арааһынай буолла дии. Дьоннор тугу баҕарар кэпсиэхтэрин сөп, ол гынан баран бу ыһыах бэйэтин дакаастаан дьон-сэргэ интэриэһин тардан, холобур ол интэриэстэри арааһынай кэпсэтиилэри барытын туора тибэн барытын иннин диэки хардылаан иһэрин туоһута ити эппитим курдук дьон-сэргэ интэриэһэ улаатар. Уонна бу Туймаада ыһыаҕа аҥардас ол куорат эрэ коллективтара кэлэн кыттар буолбатахтар ээ. Улах улуус даже араас улуус коллективтара бары кэлэн бу Мэҥэттэн холобура аҥардас Мэҥэ кыталыга 120 киһини аҕалар буола төҥүлүлэр бааллар дьэ олох ыраатта ити хайа саҕаланыаҕыттан быһа кыттар коллективтардаахтар уонна онно олох үөрэнэннэр олох дойдуларыгар кэлэр курдук бу алгыска тиксэ бэйэлэрэ үөрэ-көтө кэлэн бу хаҥаластар бу намнар онноор хоту улуустан Өлөөнтөн тиийэ бэйэлэрин коллектива кэбээйилэр игин тэлээристэр бары кэлэн кыттаннар олох бу эйгэни бу саха норуотун культуратын наһаа үчүгэйдик көрдөрөллөр оҕолоро даҕаны уонна бу салайааччылара олох бачча ыраахтан кэбээйи курдук наһаа ыраах сиртэн кэлэллэр этэ билигин суоллара үчүгэй буоллаҕа дии а то былыр быллаҕына урут ол сүрбэтин такаһалааҕыта бачча куһаҕан суоллаах истээх дьоннор бу Туймаада ыһыаҕар кыттыахпыт этэ дьин ыраахтан кэлэллэр Өлөөн курдук ыраах сыта аҥардас проездтара ити Анаабыр иин курдук сирдэртэн. нэһилиэктэртэн кэлэн кытталлар этэ дьи. Ора Муоматтан игин кэлэн кыттыбыттара, орто халмалар кыттыбыттарын туһунан. Онон түгэнинэн туһанан биһи улуус коллективтарыгар, ону улуус коллективтын салайааччыларыгар өссө төгүл махталбытын тириэрдиэтибит. Оттон Афанасий билиҥҥи туругунан оннун туойун булла, киһи тугу да эбэрэ-хабара суох, бэлэм буоллубут диэн этиэххэ сөптүй? Оо, билигин ыраах буоллаҕа. Билигин ити учуонайдарбыт барахсаттар элбэх үлэни оҥороллор дьиҥинэн. Кинилэр чинчийбит үлэлэрин киһи аахтаҕына ити туохтарга сиэр-туом өссө биллиэн наада. Оччоҕо арыый сыһыаммыт бу айылҕаҕа сыһыаммыт, киһиэхэ сыһыаммыт барыта уларыйыахтаах. Ол былыргы туохтар алгысчыттар арыалдьыттарын уонна арыалдьыттарын барыларын ылан тыаҕа илдьэ бараалар уоннуу хонукка. Ол баран онно үөрэтэр Иитиллэ диэбит. Иитиллэр. Ол дьонно сирэйдэрин харахтарын дуһууматтар. Онтон дьэ ол ыһыах күнүгэр кэлэллэр дьоннорун да кытта кэпсэппэттэр. Дьэ уонна туруктарга киирэн бараннар алгыска киирэллэр. Кинилэр бу үөһэ үрдүк айыыга дойду иччилэри сүгүрүйэр ытык иэстэрбит диэннэр ол туохха киирэр буоллахтара. Онон ити кэлин хойутун хойут өссө бу эдэр дьоннор үлэлээн киирэн бардахтарына ааҕан өссө даҕаны иннибитигэр элбэх үлэ буолунай эбит. Бу саҥа тутуулар холобура Арсен Сергеевич били мэрияҕа олордоҕуна туттарбыта киһи өссө элбээбитэ өссө папа буоллар. Ол гынан баран аны туран биһи билигин норуоту бу холобура алгысчыттар норуоту кытта кэпсэтэр алгыстар баар буолуохтаахтар. Оччо ол норуотун ойон туран бу үөһээ үрдүк айыыларга өҥөр-сүктэр бэйэлэрин тыллаах-өстөөх истэригэр даҕаны тастарыгар да таһаарар кыахтаах онно туох буолуохтаах дорҕоон таһаарыахтаахтар. Биһи ону ситиһиэхтээхпит. Ону ситистэхпинэ улахан кыайыы буолуохтаах. Онон өссө билигин даҕаны элбэх киэҥ Байҕал курдук бара турар Кыан эн дөссө ситэриккин Хаҥа дьэ арыйан киирэ сатыһыдьабыт. Биир алгысчыт бу холобура аҥанда чороону тутан баран хаҥата да суох олордоҕуна эн онно чуумпуран туруохтааххын. Оччоҕо буоллаҕына этин-хаанын аһыллан бу алгысчыкка өйгүнэн-санааҕынан эккинэн-хааҥҥынан киирэн ол үөһэ айыылар туохтара тыыннарыгар эн тиксиэхтээххин. Оннук туох бар кэлиэхтээх. Бу арыллыы таһынан биллэн турар ыһыах диэн икки күннээх түүн буоллаҕа дии. Күнү көрсүү диэн арааһынай тэрээһиннэр, кымыс иһиитин сиэрэ-туома диэн туспа, һылгыһыттар күрэстэрэ диэн туспа күрэс эмиэ баар буола сылдьыбыта дии. Ити тэрээһин барыта сүрүннэнэн бу ыһыах диэн биллэн турар дьон-сэргэ кутун тутан мустар буоллахпыт. Лариса Константиновна туох бу улахан түһүлгэ бастаан киһи мунар этэргэ диэри уйа-хайа биллибэт билигин бэйэтэ туспа уулуссалардаах этэргэ диэри киһи бэйэ-бэйэтин булсар. Ити тэрээһиннэр тустарынан бу холобура Дьөһөгөй күрэстэһиитэ, атын даҕаны тэрээһиннэр тустарынан холобура арыллыы эрэ буолбакка диэбитим. Дьэ икки күннээх түүнү быһа ыллаабыттар, туойбуттар дьэ олоҥхоҕо баар дьүшүбэтэ курулла сылдьар дьэ. Ол курдук эмиэ бу биһиги ыһыахпыт эмиэ итинник икки күннээх күнүстэри түүннэри үргүлдьү бара турар күн көрсүүлээх туох баар сиэри-туому барытын таарыйан, үөрэтэн, чинчийэн, барытын оҥорон ааһабыт бу икки күнү быһа. Уонна туох баар культура тэрилтэтин, куорат культуратын тэрилтэтин үлэһиттэрэ бары кэлэннэр кытталлар. Тус-туһунан бары программалардаахтар. Улахан баҕайы дирекция диэн үлэлиир, штаб үлэлиир. Бу бу үлүгэрдээх улахан 49 гаата да, билигин 49 гааҕа киирэн турар дии. Ипподромнары баҕастары. Маны бу ремоннаттар үлэтэ, уота-күөһэ, суола, суол оҥоһуга, астара-үөллэрэ, торговля кэлэн уулаах-хаардаах, илии суунардаах, туалеттардаах. Итини барытын Дьокуускай куорат дьаһалтатын хас биирдии салаата ылсан туран улаханнык үлэлиир. Бу саамай наһаа улахан үлэ. Аны куорат условиятыгар маннык улахан түһүлгэни тэрийэр, маннык улахан бырааһынньыктары оҥорор планета үрдүөр арааһа хуоҕа була дьаһанным. Ото куорат иһигэр ол аһаҕас халлаан. Куорат иһигэр ол карнавал иен улахан мөлүйүөннэн мөлүйүөннэн куорат дьоннордоох куораттар тоҥороллор, конечно, ону хайаабаппыт гынан баран аһаҕас халлаан анныгар бу оҕотох аан дойду үрдүнэн оҕотох улахан тэрээһин. Айылҕаларыгар Аар айылҕа храмын оҥостон дьэ хахалар үҥэн сахалар эрэ буолбатах хотугу норуоттар барыта көрөргө курдук ити хоту норуоттар халандаарынай сылыннарынан ыйдарынан күн көрсүүтүттэн саҕалаан цветение тундригинэн наһаа элбэх сиэрдээх туомнаах бырааһынньыктарын барытын манна кэлэн оҥороллор ээ. Онон бу аҥардас саха эрэ буолбатах, бу хоту эргимтэҕэ олорор омуктар бары кэлэннэр бэйэлэрин сиэрдэрин-туомнарын оҥорор түһүлгэлэр улахан түһүлгэ буолан турар. Бэһэйин сүрбэ биир күнэ оттон түүн күнүс тэҥнэһэр диэбит күн киирбэт күнэ буоллаҕа дии. Бу күҥҥэ анаан күнү көрсүү сиэрин-туомун эмиэ үгүс сыллар усталара Афанасий Семенович хөргүтэҥҥин бу Дьокуускай куорат билигин ыһыаҕын биир тутула биир туга кэрчигэ көстүүтэ буоллаҕа дии. Биир кэрэ көстүүтэ. Отун күнү көссүү 1990 сылтан Дүсүҥҥэ буолбута Уус Алдаҥҥа. Онтон ыла бары улуустарынан кэрийэ сылдьан оҥорбуппут. Онтон бу туохха Хаатыланаҕа Баһылай Павлович дойдутугар эмиэ үс сыл оҥорбуппут. Онно колледжтар онно элбэх били ыччаттар бараллар. Колледжка сүүстэн тахса оҕо үөрэнэр буоллаҕа. 2-3 оҕо. Олор бараннар бары ыһыах хайта буолан билэллэр. Инньэ гынан Манна уопуттаах дьоннор кэлэннэр ол туохха ыһыахха кытталлар буоллаҕа. Ону күнү көрсүү саамай интэриэһэ диэн энергиялаан күүс уох кини бу саҥа тахсан эрдэҕин онтон булуйан киирэр туун күүһүн энергиятын эйиэхэ биэрэр. Былыргы дьоннор онон сыл тахсаллар эбит. Биһи биһи бото мин хас бу отуттан тахса сыл буолла. Күнү көрсүбүтүм. Ол тухары сылдьабыт, баччааҥҥа ыла туохтаан оннукка маннык тиксибэккэ тэҥҥэ сылдьабыт. Онон күнү көрсөр хайата да наадалаах дии саныыбын. Оттон онно Мин түгэнинэн туһанан биир түбэлтэни кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Афанасий Семенович кини талааныгар, кини айылҕаттан айдарыытыгар сүгүрүйэбин мин. Уонна итэҕэйэн турабын, 2005 сыллаахха биһиги Мэҥэ Хаҥаласка Манчаары спартакиадатын аһыллыытын оҥорбуппут. Онно Манчаары 200 сыллаах юбилейа этэ. Ону аһыллар күнүгэр сарсыарда Афанасий Семенович биһиккиэн ураһалаах алааспытыгар тахан аһаппыппыт, айылҕаттан көрдөспүппүт, үҥпүппүт-сүкпүппүт. Онно уот аттыгар олорон эрэн Афанасий Семенович эппитэ, бүгүн күн көрсүүтүгэр Холобур, Сунтаарга Зверев юбилейыгар туруйалар кэлэн ааспыттар үһү, онтон бу Манчаары юбилейыгар эмиэ туруйалар кэлэн бараллара буоллар төһө төһө эрэ үчүгэй буолар буолла диэбит. Ону ровно Афанасий Семенович күнү көрсүбүтүн кини бэйэтэ ыыппыта. Ол кини ыллыы туойа турдаҕына Ураһалаах алааһыгар Мэҥэ Хаҥаласка Туруйалар. Сэттэ туруйа дьон үрдүнэн кэлэн ааспыттара. Онон буоллаҕына ити Афанасий Семенович ол этиитин истибит киһи мин соҕотохпун, ону дьоммор-сэргэбэр сахаларбар ити тириэрдэбин. Аны күн көстүүтэ диэҥҥэ уонна уопсайынан ыһыахха биһи сахалар хаһан эрэ туох баар хара санааларбытын бука барытын хаалларан баран манна сырдык санаалаах чыыста бары кэлэн мин оһуохайы наһаа сөбүлүүбүн ол оһуохайга биһи сахалар чыыста бары илиибититтэн тутуһан баран биһиги энергия үөһэ олох биир санаанан биһи сахаларбыт диэн манна тоҕо омук итиннэ көрөрүгэр механыахпар алдьархай астык буолуохтаах диэн хаһан эрэ биһиги сахалар итиитик олохпутугар-дьаһахпытыгар политикабытыгар үлэбитигэр-хамнаспытыгар бука барытыгар итиитик биир буоллахпытына биһиги норуоппут биһиги сахабыт ону сайдыылаах буолуо Оттон бу ыһыах арыллыытын сиэригэр-туомугар даҕаны утаппыттыы баҕаран дьон бу трибуналартан түһэн илиилэртэн ылсан. Бу хайыммыт кэлбит эбит, ыһыахпыт саҕаланна, алгыска тигистим диэн тутуһааһын буоллаа дии. Оннук. Ити оһуохай туга эмиэ бэйэтин туһугар суолтата, хайысхата кэлин бу манна бу сүрүн түһүлгэҕэ көһөн биэрбитэ дии. Оннук. Ити туох түмэр санааттан киһи болҕомтотун тардар санааттан буоллаҕа дии. Оһуохайын үөһэ аанньалларга тиксэр буоллаҕын. Син биир төгүрүччү сылдьар. Онно испирал курдук үөһэ тахсаллар. Салгынын, тыынын. Оччо ол тахсыытыгар онно ситимнээн бу киһиэхэ этигэр-хааныгар, өйүгэр-санаатыгар энергия бөҕө киирэр буолла. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ туох ыһыахха кытта кэлэр көрөөччү диэн буолбат буоллаа дии ыһыах киһитэ кытта кэлэр диэн. Киирдэ түһүлгэҕэ киирдэ кыттааччы буолар. Онон туох бэйэ бодобутун тардыныы өттүгэр, дьаһаныы тэринии өттүгэр туох холобура көрөөччүлэргэ анаан киһи туга диэн сөбүй? Күөх экраны көрөөччүлэргэ анаан диэн. Уопсайынан айыылар үчүгэйдик таҥныбыт, үчүгэй таҥастаах дьоннору үөрэ-көтө сылдьар дьоннор сөбүлүүллэр. Кыыһыран тымтах куһаҕан таҥна сылдьар дьоннору сөбүлээбэттэр. Ол иһин бу хотугу норуоттар үчүгэйдик таҥнарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Аны кэммит даҕаны тиийэн кэллэҕэ дии. Ол иһин бары сахалыы таҥнан кыра оҕолуун сах таймалыын бары киэргэнэн киирэн кэлэбит. Толору астаах, остуоллаах диэбит курдук дьону айыылар наһаа сөбүлүүллэр. Оччоҕуна уйгу быйаҥ кэлэн уйгуну быйаҥы тардар улахан бырааһынньыкпыт буоллаҕа дии. Итэҕэл бырааһынньыга. Ол иһин дьэ үөрэ-көтө бэйэ бодотун тардынан, аны биһиэ дьиҥинэн арыгыны испэт омуктар буоллахпыт. Онон бэс ыйын устатын тухары вообще арыгыны иһиэхтаах эрдэттэн оҥостон айыылары кытта алтыһан диэбит курдук. Уохтаах кымыһынан утахтанар күммүт бу диэ. Утахтанар күммүт. Уонна билигин бу ковид хаҕана бырпа хаамай эмтээх диэн кымыс саамай эмтээх диэн буолла дьонон бэйэбит төрүт аспытын аһаан, үөрэн-көтөн сылдьар кэммит буоллаҕа дьэ. Саамай ыһыахха дьон үөрэ-көтө сылдьарыттан ордук дьол суох. Онно хайдах эрэ эн кини үөрүүтүттэн эн дьоллонор курдук. Онон ыһыахха куһаҕан тылы туттар олох куһаҕан. Диэн ити былыргылар этэллэр эбит. Үөхсүү, оннук-маннык өстөһүү суох буолуохтаах диэн алаадьы ойуун этэн турар. Ыһыах күн киһи тос сылдьыахтаах. Ол оччоҕо уйгу быйан эйэҕэ кэлиэҕэ диэн. Ыһыах күн аһаабакка сырыттаххына эйиэхэ туох да дьолун быстыах Сылын эмиэ оннук аһар буоллаҕа дьэ. Тиийиммэт түгэммэт курдук. Онон биир күн барыта дэлэй буолуохтаах. Оннук. Аҕам Төһө даҕаны сарсын аһын да уһуох буолтун иһин бүгүн астаах курдук буолуохтаах. Сардааннык сен оттон оҕолору иитэ сылдьар, такайа сылдьар киһи сэргэ диэри бу хайын биир ый инниттэн эрэ буолбакка уһун кыһыны быһа диэххэ дии бэлэмнэнии үлэтин ыытаҕын уонна итини тиэрдэ сылдьар буоллаҕын дии оҕолорго. Биһиги бу ыһыахпытыгар оҕолорбут эмиэ биир улахан кэрэ көстүүнү оҥороллор. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор. Бу сыллар тухары биһи холобура бу сайын аайы лааҕырдар үлэлииллэр. Биһиэхэ бу холобура детская школа искусств ТШИ оҕолоро лааҕырдыыллар, айылгылар, тулагылар, айыы кыһата оҕолоро. Бу оҕолору дьабараларын мунньан хамсаныыларбытын били арчы-бурчу да дьэ ыһыахха сөптөөх ыһыах сиэринэн туомунан хамсаныыларбытын үөрэтэбит. Оҕолору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Бастаан кэлэллэр куоракка репетициялыыбыт биһи кинилэри нэдиэлэ курдук куоракка открытый площадкаларга мунньабыт. Дьэ онно бастаан сааһыланааһын буолар. Ыһыллыы, тоҕуллуу, дьэ кып-кыракый оҕолор барахсаттар сүүрүү. Ол гынан баран хомуллаллар. Онтон ыһыахпыт үс күн иннинэ биһиги дьэ манна үс хатыҥҥа манна кэлэбит. Дьэ манна бастакы күҥҥэ үөрүү-көтүү наһаа үчүгэй буолар. Олох баһаан дьоллоноллор, үөрүү ким эрэ дьиэриҥкэйтии иһитэр. Ол гынан баран репетиция кэмигэр дьэ дьэ все построились диэтэххэ кэлэн турунан кэбиһэллэр. Уонна дьэ буолуохтааҕын курдук үҥкүүлүүллэр. Сөп? Уонна бу ити түөрт сыл тухары холобура арыалдьыттар дабайыыны бу лааҕыр оҕолоро бу аҕыйах бу чэ 15 иҥ күн иһигэр үөрэтэллэр. Өйдүүллэр, өйдөтөбүт бастаан биһи ис хоһоонун өйдүөхтэрин наада. Иҥэринэллэр. Иҥэринэллэр. Ол иһин эмиэ үлэлииргэ чэпчэки кэлин бастакы ыһыллар курдук буолбатах буоллаа дии. Туохтаабыттар ылыналлар. Онтон арыалдьыттар киһи бу үс үс алгысчыт дии. Үс арыалдьыттаахпыт. Таатта улууһуттан оҕо норуодунай ансаамбыла Доҕордоһуу, Майаттан Кыталыктар уонна бу Сандаллар. Бу Этэргэ диэри отборныйдар республикаттан хаамай кыраһыабай кыргыттар уолаттар. Кэлин олох үөрэп киһи нучалай такас полуслово өйдүүллэр дии. Олох үлэлииргэ шөйбаан. Онно оҕолор бэйэлэр сибэкки курдуктар. Бу күөххэ үктэммитчэ олох сибэкки быыһыгар оҕолор баалларын аһаа үчүгэй. Оҕо күлүүтэ аһаҥы. Оҕолор хуох булахтарына ыһыы хатаны хуох курдук. Хайаан даҕаны оҕо бар, оҕолор бааллара олох үчүгэй. Ити арчы-бурчу даҕаны кэнники ити ситэриллэн биэрбит эмиэ биир сиэртон көстүүтэ дии. Куһаҕан тыыны оҕо үүрэр диэн буолар былыргыттан. Инньэ тэлгэһин сайылыкка таҕыстахта оҕолор үөрдэхтэринэ ол куһаҕан дьон куттанан куотар диэн. Ол иһин оҕолор үөрэ-көтө манна түһүлгэҕэ бытырыыстана сылдьаллара көрүөххэ наһаа үчүгэй хартыына буолар. Ордук куорат сир оҕотугар бу Ордук туһалаах этэргэ диэри, онтон тыа сирин оҕото этэргэ диэри буорга буорга буккулан буорга буккулаан дьон оҕо буолла. Ол билигин да тыалар холобура оҕолорун үчүгэйдик үөрэтэллэр ээ. Ити холобура Валентин ким Козлов Козлов кинилэр оҕолоро эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр. Туохтар эмиэ ити туох быһыытынан холобура тыалар биһиэхэ курузование ыҥыраллар тугун эбэтэ хайтаҕын эбэтэ диэн инньэ син туох эмэ ыланнар бэйэлэрэ эмиэ туспа оҥоро сатыыллар отуолара эмиэ сүрдээх үчүгэй онтон туох быһыытынан бэйэлэрин тыаларыгар туохтар баһылыктар эҥиннэр үчүгэйдик өйөөн бу оҕолору туохха сиэргэ-туомҥа үөрэтэллэрин көрөн туохтуур баһылыктар эмиэ бааллар. Онон баһылыктар туора хаампаттар. Онон бу ыһыахха киһи барыта үлэлиир. Холобура, Айсен Сергеевич били эрдии олорон манна оҥторботоо буоллар эмиэ туохпут атын буолуо этэ. Баппат буолуохха эрэй бөҕөнү көрүө этибит. Сөп оннук буолар этэ. Онтон атын сирдэргэ буоллаҕына сэргэ туруоруута эҥинэ барыта биһиттэн син биир ыйыталлар. Онтулар саныырга да үчүгэй уонна холобура бу сыантыр өттө арыы туора билэрбит-көрөрбүт син бу туохтар учуонайдары да чугас буоламмыт онон үлэлииргэ чэпчэки. Онон бу төгүрүччү өттүттэн бары республика бары ыһыахпытыгар турунан үлэлиирбит эбитэ буоллар өссө итэҕэлбит күүһүрэн кэлиэ этэ диибит. Ыһыах диэн итэҕэл буолла. Оттон бу биһи кэпсэтиибитин истэ олорор көрөөччүлэр мин санаабар бу үбүлүөйдээх биһи республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр ыһыахха Дьокуускай куорат үбүлүөйдээх ыһыаҕар мин санаабар холобура бу эйгэҕэ чугас дьон оҕолору кытары үлэлиир дьон ымсыыра санаабыт буолуохтарын сөп дии саныыбын уонна тылланан холобура кэлэр кинилэр биһи кыттыахпытын баҕарабыт тиийэбит дуо диэтэхтэринэ үөрүүнү кытары үөрүүнү кытары ылабыт ылар буоллаҕа дии. Оҕолор эрэ диэн буолбакка улахан да дьон кэлэктииптэр буоллаҕа дии. Баҕалаах элбэх. Онон били баҕалаахтар иһин биир ылаһатыыбын. Ол гынан баран били баһа кырдьаҕастарын кэллэхтэ, конечно, бу улахан баай түһүлгэ киириилээх хаамыылаах, итиигэ куйааска киһи куттанар, конечно, хастаах дьонтон. Гынан баран наһаа баҕалаах буоланнар кэлэн кытталлар. Түптэлээһиҥҥэ, ити салама тардыытыгар, ыраастааһыҥҥа, алаадьылааһыҥҥа итини барыта кырдьаҕастар кэлэллэр оҕолору таһан. Тэрийээччилэр уопсайынан үөрэннилэр. Диэххэ бастакы ыһылларга кэдьик сүрдээх ыарахан буолар. Биһи манна балаакканан түһэн олорон ити күөлгэ сууна хуунан Олох спартанскай, били эпикке дылы туох бар эйгэтин барытын иҥэринэн диэбит курдук бу Василий Павлович оҕолоро барыта төттөрү таары сылдьыбат туохтан уже үөрэнэннэр чопчуланан барыта холобур олох куттанымыахтарын наада Хас биирдии хайысхаҕа олох элбэх киһи үлэлиир буолан үлэлииргэ команда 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 таһыыта айын барыта эрдэттэн баһарыллыбыт буолан туох да улахан системаланан хаалла инньэ гынан наһаа үчүгэйдик олох барда тэрээһин тун үчүгэйдик бара турар. Уусайынан норуот бу эһиил олох ыһыахпыт буоларыгар буку бары бу быйылгы күнү көрсөн көрдөһүөххэ наада. Маннык буһааны ырыы биһиттэн тэйэн атын оҥорбут дьонноругар төннөн бу биһи туохпутугар сирбитигэр-уоппутугар кэлбэтин курдук оннук алгыстаах тылы туттарбыт эбитэ буоллар. Буку бары олох тахсаммыт бу бэс ыйыгар. 20 21 күн күнү көрсөммүт ону алҕанан көрүөххэйин. Хайдах эбитий? Баҕар тылбыт-өспүт үөһэ үрдүк айыыларга тиийэн көмүскэл оҥороойулар. Оччоҕо эһиил олох бары биир санаанна кэлэммит манна тутуһан оһуохайдаан ыллаан алгыс тылыгар олорон олохпут инники дьылҕатыгар төһүү күүс буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпын. Мин санаам оннук, кырдьаҕас киһи быһыытынан. Алгыс аалы Холобура билигин күөх экраны көрө олорор көрөөччү холобура улахан түһүлгэ тэриллибэт дьиэтин-уотун тэлгэһэтин аһатан көрдөһөн уот аал уотун аһатан диэн курдук этэҕин Түптэ үс түптэни уматаҕын уонна кыра уот оттон күнүн тахсыытыгар көрдөһөн оҥордохпуна ровно күн тахсыыта бука бары онно уһуктаҕас буоллахпына элбэх киһи тахсан алҕаатаҕына үрдээх үчүгэй тыын тахсыа этэ дии саныыбын. Онон дьэ кытаатын ол өйгүтүн санааҕытын түмэммит өркөн өйдөөх булугас талаан тыллаах өстөөх дьон эппит-сииммит киэҥ көҕүстээх буоларбытын ону көрдөрүөххэйин дии саныыбын. Саха сатаабатаҕа уох диэн буоллаҕа дии уонна Алгыс аалы санаа көтүтэр күүһэ диэн. диэн элбэх этии баар дии. Биир-биир отточчоҕуна маннык билигин ыһыаҕынан бу хаамай уһун күнүнэн диэн баҕа санааларбытын этиэххэйин эрэ Лариса Константиновна. Уйгу быйаҥ ыһыаҕынан бар дьоммутун эҕэрдэлээн тураммыт бу дьаҥ-дьаһах ааһаргар чөл, чөл олохтоох, доруобай чэгиэн эттээх-сииннээх, үтүө санаалаах буоларгытыгар баҕарыам этэ. Василий Павлович. Мин ис сүрэхпиттэн эһиил юбилейдаах сылбытыгар дьаҥ-дьаһах дьалбарыйан үөрэ-көтө уруккубут курдук өссө ахтыбыт курдук өссө дириҥник уу сахалыы норуоппут уруккутугар ытыктабылынан көрсүөхпүт диэн олох мин ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Сардаана Алексеевна. Мин ыһыаҕынан эмиэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Санаабыт санааҕыт барыта туоллун, доруобай буолун, көрсүөххэ диэри эһиил бу түһүлгэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу Үс Хатыҥ дьогдьойор саалыгар, томтойор туонатыгар, хаамай киин төрүттүүр төрүт түөлбэтигэр ыһыаҕы түстээччилэр, тэрийээччилэр кэлэн эһиэхэ бу кэпсээтилэр-ипсээтилэр, баҕа санааларын эттилэр уонна оттон биһиги сахабыт норуота бу ытык ыһыаҕын күнүгэр хайдах бэйэтин илэ бэйэ ботутун тардынан сылдьыахтааҕын туһунан санаалары эттилэр. Онон дьэ бу санаалары барытын тутуһан, саха норуота өрөйөн-чөрөйөн Улуу Туймаада ыһыаҕа, биллэн турар, эһиил бу бүгүн куйаар ситиминэн син биир тэрээһиннэр буолаллар. Онон бу маннык биэриилэри сэҥээрэн сэргээн көрүҥ, чөл буолуҥ, көрсүөххэ диэри.